Tangte pini nelitum, pi apotsi nanglitum press athengno vang nangkok ma alamthe abangke lahenlo, lapen rat athengno vang nangkok alamthe abangke lahenlo. Non kevangji Arkoi chiklo 2025, tarik 21 arni APHLC ingdeng throksi Foundation Day labangso katalon amei abangke dak Phuloni constituency si Diphu LA hoi pen Phuloni constituency alongsi host lo. Lasi Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao kadokave arat aphan ta kachiningri alamthe abangke lahenlo. Non tarik 21 arni abangke bangphutin anuttin kethek kere riso ejang sarpi sarpo aphan sitame nelitum dak Phuloni constituency pen kepachini ma tangte kachiningri alamthe abangke lahenlo. Labangso amei along nanglitum sitame kevangpetji aphansi nelitum Phuloni constituency a committee hoi pen nanglitum aphan nangkachiningri alamthe abangke lahenlo. Lasi ilitum jasemet pet alam abangke ilitum APHLC kachesong labangso aphurkimo le langdam pulo tangte ilitum abangke Sixth Schedule pangtang nangji lapen ke Article 244A pachunvek nangji lapu alamthe pensi non labangso Phuloni constituency Kamar Tisso Rong pathu aklam along sitame nelitum pini kesik kedang abangke tangtanglo pule pudam dera choklo, 80% abangke tangtanglo lapen penap penap tik angbong ke kadokave clear po. Lasi labangso amei ilitum chetong nangkok alamthe abangke ilitum kachesong labangso ase angtong ilitum ansose Assam government lapen central government labangso kepachiniji aphan abangke muluk rat abangke kachetoi kenangchot. Laso apotsi nanglitum kadokave aphan sitame chiningri ponlo lapen ke kadokave aphan tame ningthe ponlo vangpetpo pusi. Adontin, anuttin labangso kachesong along abangke ilitum RDGP nangji pu abangke anuttin sitame chini ponlo lapen ke ilitum thek pon longlo kedamtang arni pen sitame ilitum aphan labangso Congress a party atum lapen labangso non dobom BJP party atum sitame ilitum Karbi Anglong apharman ke thangnat ta ilitum aphan lapuson Article 244A le langdam punon lapen ke Sixth Schedule kepangtang amo le langdam punon, pangkre ave asonsi ilitum theklong. Lasi jasemet pet abangke APHLC kachesong abangke lahenlo, ingtangkring pen non J I Kathar ilitum aphan kejapon a leaders abangke hemprek long nangji lapen ke Article 244 ingtang nangji pusi labangso APHLC kachesong abangke ilitum rat det aphan than pachinilo lapen ke non kevangji arni sitame ilitum dak aluhi kachopha pon sitame do-oji, chief guest abangke Akhil Gogoi si man ponpo lapen ke ilitum Central Committee abutung J I Kathar General Secretary pen danglo kadokave abutung sitame labangso amei along abangke chetongpo lapen Assam angkangpi kaprek kaprek a leaders atum sitame ladak kevangji lamthe dolo lapen ke jasemet pet ilitum ladak tribal akhei an abangke ilitum Karbi punon, Dimasa punon, Boro punon, Tiwa punon, Adivasi punon lapen Naga, Rengma kadokave atum sitame lapen Garo atum sitame labangso amei along abangke leader pen danglok kadokave a culture a team atum sitame alanglitum labangso amei along chepaklangji aphan ke vangpo pusi lamthe doreplo. Lapen ke ilitum rat muluk sitame labangso arni abangke chetokpetpo pusi nelitum Phuloni constituency pen abangke nanglitum kadokave kethek kere kachesong rat do-an, APHLC a leader do-an aphan sitame nelitum ahin pen chiningri ponlo. Kadokave aphan sitame. Pen do-an Karbi arat sitame APHLC along vanglapsi, pen ke kolong dari aphan. To, choro lo, pini ladak nelitum Phuloni constituency APHLC committee hoi pen pini kopi apotsi labangso media athengno vang nangkok ma pulo tangte athepi ke lalo, non hejong lo nelitum labangso chiklo Arkoi, suri hini